Demê şima bi xêr gelê qomê ma. Serra şima newîye xêrlî bo. Anîya Heq rizqo xêr, ewlado xêr, can weşîye kulî bido şima, Xizir destê şima bijo, şima de ardimcî bo. Ez emser amane Anqara çê layikê xo. Her timî timî ez dewe de bîyayê, nîyamêne. Ama vate de yılbaşı çik o to, ez amo ke anîya dar marî lemboyî nê pira. Anê layikê mi şîfanîya sure mi rê gurete, vake dakile anîya serra newî ser de cinî nîya kincanê sura dan xo ra, timananê sura kenê pay. Anîya mi rê guret, mi rê guret, mi qedaya to guret, la Xizir kere ke gemê to de heval bo. Ma mi rê guret, ez tekita ra ame, mi ez berdo, mi didanê zernên kerdî ci, an didanê mi ser rindekî pepo, ez ke meşte bêro şîya dew kulî anîya cêren. Anîya cêren. Kulî mi de biqarî. Ma ewro anîya veyva mi vana bê ma şîma alvêr, anka bena, hela mi rê çi cêna. Maya xo ya şîltaxerî kî cêna anka. Çike bî pers kerde, vat dayê, sen kaç numara giyiyordur. Ma der ke ayakkabıya bico. Eke mi rê meco, pepo, anîya ano emşo ano serra newî mi rê bena zeherê. Ma ke hîn çîyo de henên bikero, gule ez ken pay. Ez nêverdano ma de pay kero. Ya ma rê hurdî ma rê pîya cêna, ya kî maya xo rê nêcêna, mi rê teyna cêna. Ma ano kofî mi ke anîya hîn rindek o, hîn utêne. Anîya, oy, na rindekîya ma anîya bedel welat ya. Pepo, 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 pepo. Mi kî jû kî mi ra vana zilfa simeline. Nêne ma sey bîyo qa her kes de her çi bî. Ebe xo rindek o, ma simelan xo bijê, ma çinay be qa, ya, wextê vîr de ma de ayb o, yanî însan çi zan de, uy. Ano şeher hîne qerebelix o, hîn qerebelix o, gelo gito, gelo gito, çira vîrya makînana, wesaytana. Anî ez şima rê vajî, ma layikê mi va ke dayê ma emşo şomî tever, min vê vato ma, mi xo kişt, mi va ke ez cinawira bene boyinde şima mi caverdanê şonê. Ez zî kenane. Anîya şande ke anka şande bî, a veyva mi şona berber. Ez zî şona ana boyax moyaxane de ez sura cên keno lêw meyanê xo ra. Ana fanîya xo ya sure dano xo ra. Ka, îskampêla keno pay. Wile şon îna se kerd ez zî kîn ken. Ma qey ez zî guneko bine boyinde mi caverdanê şonê. Ma serra newî rê ez zî ke kuno ci reqesîno kay ken, belkî serra mi hîn rindek ravêro. Serra şima kulîna kî zaf rindek ravêro. Ci Heq can weşî bido şima kulîna. Zaf zê ci şima xirabê ra dûr bero. Ma anî mumya so ay daranê xo lembulya, ampulî mampulî, gulorik milorika tafîyerê xo ra anîya goşt moştê xo hînî mîndîya xo burê. Zaf bîrê mîrê meşmêre law şima aqil teqayît kenê. Ma timanan xo sura pay kerê. Kulî serra xo qutlemiş kerê. Ma ez zî kîn ken. Ez zî ke ay ana fanîya xo ya sure dan xo ra. Layikê mi mi rê timanê sur guretê. Îna ken pay, piçanê xo sipîya ken pay, teknen şo an boyax miyax ana mi çi dî emşo ken xo ra. Vinde ez zî defê xo ra kir ma se beno. Serra newî emser belkî mi xo rê jî dî. Belkî jû nîya mayîşlî, jû nîya o ke simelan cinîya ra hes keno, ê bîn simela ra qarînê. Anîya jû, anîya zimêle de kî zê mi qeytan bê. Ma wahîrên bo. Tepermer xo bibo. Anîya ber biçarno, ber bi no wesayta ra, ber bir mi çimî mi biciro, mi rê nîştanan bîla zinga. Ma ez sêb kî serra tezî ra, serra newî ra, ez anîya çîya nênêna wazeno kî ma se kî Xizir. Ma mi çi waytene, emser zê mi ke ya. Ma se kî. Ez a feqîre hêsîrê dew ra ama îta. Nêzan çik çik o. Nêzan, nêzan, nêzan. Cahiltîya, cahiltîya. Ma cahil me, ma çî nêzan. Mi zaf zê çi nika pê ma lex keno. Anîya va ez şo ra têvîr. Ez şo wî ne tuwalet o ne çû zê quşqano çengo ser nîşeno ro. Lolo ma vano çik o. Wî layik va ke dayê, dayê uz nimrê îta nîyanêno. Lolo ma însan qeymiş nêbeno tey bikero. Wî no şeher se pîs o nalet, ma xo rê şînî ko, şîn dew de dime gonim mona pê guretin wili ma xo rê. Îşê xo dîyêne ameyêne. Hayda çik o. Însan nişkino şor tever. Ma defena serra newîye şima xêrlî bo. Miqaytê xo kerê. Anîya mi rê emşo çimî mîmî zaf buruşnê. Anîya mi rê fanîyanê sura, puçanê sura, çiko sur kot şima dest mi rê buruşnê. Ya qaytê xo kerê biman weşî. Didanê min zernên kî ser rindekî. Oy, ez se şoret o.